Hæ? Tómas? Já. Manstu, ég er að skila veiðstönginni þinni. Veiðstöng? Já, manstu þegar við fórum saman að veiða á Kappná og það er eitthvað stærri kring. Kappná? Er það talin fyrir 5 árum? Já, 5 árum. Það var svo langt síðan. Já. Ok, hérna. En hefur kaffibóli einhvern tímann að drepa eitthvað? Svona, viljandi? Já, ég held ekki. Ég var að fæla sko. Hæ. Já, hva? Geturðu nokkuð skutlað mér heim? Ha? Já, ég væri til að fá far heim. Þú far heim? Hvernig komst þér þig lengi? Það er svo löng saga, við tölum það þegar við fáum okkur kaffi næst. Nei, sorry maður, ég get ekki. Hvernig hefur þá komast heim? Já, ég veit ekki maður, þú tekur bara strætó. Strætó? Djók, en þarna, veistu nokkuð hvað strætó fyrir Sandgerði? Af hverju ætti ég að vita það? Ég veit ekkert hvar ég er. Já, þú ætti kannski bara að fara heim þá, ha? Áttu kannski strætó með fyrir hún? Nei, gaur, ég á enga strætó með hún. You're about to make a grown man swing! Sorry, guys. Eitt en... Nei, heyrðu, ég var búinn að taka þér símann þegar þú labbaðir inn. Kjánaprygg. Kostu með 2 síma? Ég læti svo ég hafi ekki séð þetta. Heyrðu, wakey. Þú snakk? Nei, takk. Jæja, ég er bara að reyna að halda stemmingu upp í hérna. Sæða smá. Hæ. Hæ. Hvernig finnst þér? Stemmingin? Bara fín. Það er allavega til nóga flugum, ósnert. Æ. Þú er skipt á snökkum. Svona. Hérna við erum með Cool American. Hey, veistu hvað er ekki Cool American? Nei. Trump. Am I right? Já. Hérna, og síðan erum við með nacho cheese. Já. Viltu?
Já. Nacho cheese. Ó, fyrirgeðu. Nei, þetta okkur mót fá þér eins og vilt sko. Já. Hérna, já, alveg er það nú stór merkilegt hvað fólk borðar aldrei skolpurnar. Já. Já. Nei. Já. Þetta er ekki fyndið. Verður hvað, þú ert bara svo herran hnetusmjör. Ha? Talar ógeðslega hratt og mikið maður. Nei, tjók, ég fer og sæki kaffi. Mamma henni klikkur. Já, pabbi smá líka. Já. Eða það var skemmtilegt, ég vissi ekki að vera í bílabíó í Grafavoginum. Nei, það fer ekki allt í blöðin, sko. Nei. Hérna, ekki gæturðu skutlað mér heim. Skutlað þér heim? Já, æ, ég þarf að vakna svolítið snemma í fyrramálið og ég þarf bara að far, gæti ég nokkuð fengið far? Jú, þú mátt fá far. Ó, mitt fá far! Ó, mitt fá far! Hei, ætlar ekki að þakka fyrir farið?
Heyrðu, Kristín var víst að bjóða okkur eitthvað til hennar og Þorsteins þarna í nýju íbúðina. Já, er það ekki bara núna á fimmtudaginn? Heyrðu, jú, mér minni það. Frábært, já, þá getum við tekið hann Tomma með okkur. Er hann ekki að svipa aldri og þeirra? Styrmir? Heyrðu, jú, einhverju einu árun eldri kannski. Frábært. Steikin hérna er ekkert smá góð. Já, ég held ég veit af hverju. Er það kóriandir? Nei, ég held ég veit af hverju. Bittu, hvað er það? Það vegna þess að borga er ekki krónu fyrir hana. Hóraðin.
Jæja, hvernig smakkast? Bara ótrúlega vel. Vitið þið hvað gerir steikina svona góða? Nei. Segðu okkur. Það er kóriandirinn. Hóraðan. Ertu búin að leta að fara heim? Fara? Er það að fara? Nei, nei. Nei, fyrir ekki, ég ekki. Psycho, ég sveit, ég að búa til Ellu. Ja. A lizard. Ja. Nice. Nei, ei, hvert að fara? Bara á klósettið. Klósettið? Já. Já, já, gangi ég vel. Hvernig gekk pissaríð? Öll fjölda mín lenti í hræðilegu slysi. Ömurlegt að heyra með fjölskylduna hérna, en flögur? Hi babes, sorry babes hvað ég segið. Ég var bara úti með boys og það var eitthvað vesen á Tommy. Aftur. Þú veist, þetta er bara, þú veist hvernig Tommy er, þetta gerist ekki aftur. Ég þarf að segja þær eitt. Já, hvað gerst hann? Ég er að halda fram hjá þér. Ha? Með hverjum? Hann er meiri maður en þú munt nokkuð tíman vera. Er hann hérna núna? Er hann á salerninu? Halldóra, er hann á salerninu? Já. Hvað hefur hann sem ég hef ekki? Hann hlustar á mig, Frímann. Hann er virkilega skeru það sem ég segi. Meir það þegar ég tala íslensku. Ha? Hann er stór, hann hefur alltaf tíma fyrir mig og hann getur enst í alltaf 12 klukkutíma. Ha? 12 klukkutíma? Já. Og hann þarf bara svona hálftíma hleðslu til að endast aftur í 12 tíma. Já, ok, hvað meira? Hann er alltaf hjá mér, hann kann að klippa myndir og hann leiðir þig með þess að stafsetninguna mína. Já, ok, þessi gaur eru að fara svo hjá fiskunum mínu. Já, gangi þér vel, hann er vassheldur. Vassheldur? Já, það neglu hann bara í jörðina. Já, gangi þér vel, Frímann. Hann tekur sko höggum betur en flestir aðrir. Hvað gæði er þetta? Samsung Galaxy S10 Plus síminn. Varst þú að sofa hjá gestunum minni? Halldóra. Vel gert. Þetta er gæða sími. Samsung Galaxy S10 Plus er meir en bara sími. Æ, ég er bara eitthvað svo stressaður. Stressaður? Af hverju? Æ, það bara, það halda allir að ég sé þessi gaur sem er alltaf með gælur heima hjá mér og sé alltaf að, veist, æ, veist, ég á alveg fullt af vinkunum og það halda allir að sé eitthvað meira en ég vil ekki að halda að ég sé einhver Barney Stinson, ég meina, ég er Ted Mosby. Já, þú ert Ross en ekki Joey. Já, þú ert ekki eins og allar hinar, Friends og How I Met Your Mother. Við tengjum svo mikið. Já, hérna, ég er eiginlega bara að gera þetta í fyrsta skiptið og ég vil að sé með einhverjum sérstökum eins og þér. Já, ég er líka að gera þetta bara í fyrsta skiptið og ég treysti þér 100%. Já, ertu á pillunni? Nei. Ok, ég fer þú að segja í smoka. Ok. Þeir eru ekki allir slæmir. Sumir eru bara eins og Ted Mosby. Hver ert þú? Hey! Hættu þessu! Ertu draugur? Draugur? Hvernig komst
hingað? Hvernig komst ég hingað? Bara eins og allir aðrir. Ha? Hvað meinaru? Ég meina hvað ert þú að fara að gera núna? Ég að fara að missa meitum minn. Bingo. Ha? Fattar ekki ennþá. Hvert heldur að meitumandi fari? Ha? Vá? Þú lítur að vera jafnvel heimskar en ég var. Nei, það getur ekki verið. Hann að gera þetta í fyrsta skiptið. hvað finnst okkur að þetta, Gugga? Okkur finnst það mjög fyndið. Bíddu, ha? Er hann búinn að gera þetta tvisvar áður? Góður! Þessi var ándjóks góður. Ég skil ekki. Eiginlega bara allar helgar, þá kemur innan í skvísa. Tilbúin að missa meidóminn með drauma prinsinum. Við erum meidóminn sem við eftir! Holy shit! En hann sagði hann var að gera þetta í fyrsta skipti. Ég meina hann er Ted Mosby. Ég veit, en ekki taka þessu persónulega. Sagði hann þetta líka við ykkur? Okkur öll. Thomas! Blessar! Hvað er þú að gera hér? Ég hef ekki séð það síðan og við þarna kapna. Já, sko, mér vantaði að fara heim og mér sem sagt, mér langaði að fara heim og þú veist, ég hef ekkert séð þarna How I Met Your Mother stuffi en þú veist, þegar hann sagði þessi orð við mig þá táraðist ég bara. Sjáumst! Bítu, hvað eru þeir eiginlega mörg? Hæ, ég er Við erum að vinna í rúma mánuð í þessu ólöglega forriti hérna. Ólöglega forriti? Já, þetta smá flóki, sko, en þú bara býr til beat og svo þeir eru að taka upp raddina, þá máttu bara taka upp einu sinni, þannig að þetta er alltaf að gerast inn í töku, sko. Og svo býr bara forriti til tónlistarmyndband fyrir mann á meðan maður að rappa, þetta er klikka, sko. Já, sæll, hvernig beat er þetta? Já, sko, þetta er smooth, en þetta er samt alveg hart. Já, geggjum maður, hoppum á þetta shit. Já, vil ég ekki heyra áður við byrjum að rappa samt? Þetta þarf að nást inn í töku. Nei, nei, ég heldur séum öll á sömu blaðsíðu. Þau taka nokkuð vers og síðan tekið við lagi. Ok, en eru þið samt alveg vissum að séu á sömu blaðsíðu? Þegar ég byrja að taka upp, þá var engilega að stoppa. Snorri, hætti sem maður, íttu bara play. Smooth shit. Samt hart. Þetta er smooth hard shit. Þið verur frændir við fallið, sjá ykkur bjálfana skjálfa. Ég rapp ykkur niður í jakt. Bye bye! Peningarnir falla eins og spila hús. Ef að þú ert uppi er ég mikil mús. Kona er hringdi hennar vandaði knús. Fakst til hennar seinda þess meini knús. Mjúkt hart, ljósin slokna og basin droppa. Smúkt hart, fyndu dagum smúð harti. Smooth.
minn Úlfi gólum Henda þú sem gaurar að snappa mig að snapp Fokk þetta snapp í stró Ég sex í salta snapp Hef ekki tím í þetta pass Það flikkur í mig eins og ha Hárið í texit á mig naglala Na, veistu þú? Nei, takk Kjölin að trita sig það Þegar við rannum í hlað Mætt er á skemmt í stað Það er annan eftir það Og við rennum í bað Búblu bað Ég sé búblur út í bað Annan eftir það Ég elska bað, dýfi mér ofan í það Bað Ekki segja mér að stoppa að Skemmtist það Bað Hvað að Baby, I don't understand this Hey, Gunni kominn á mækin, vill ekki bara talsetta kvolfbásettin í leiðinni? Krakka, þeir eru búin að eyðileggja bíti hans Snorra Hvernig gátu ekki gert mér í það? Smooth hard shit